যত বক্সা এফা খরব দেয় আরো কসা ফানি এফা খরব দেয় bini obono poila sengnani hinoite usaje samung tangnai bini bumung gobang borok saimia bini bumung kai Joshua Dev Burma bini bumung kai Joshua Dev Burma je borokni netritwe o TTS CDU socio cultural je organization khajakmani taoko tongkho abo poila meeting 1991 salo Tripura Public Service Commission ni holo unnu tabuk je Tripura Public Service Commission je jaga tongo o jaga ni je examination hall tongo ni o examination holo pray 30-40 jon borok chung kuthum layu o kuthum mani o angmo khoroksa tongo tongmani 30 Tripura bisi ungnai oboni sakang jung Tripura bisi poklayoi Sri Maharaja Paithak Bir Bikramni amol joratui o joratui Tripura bisi sujagoi tongmani kesaro jeng Bharat habai habmani yagulo oro chini borokni kaisa femlok bung sorojontro khlaioi Tripura bisino calendar ni hoi rhonani kaisa sorojontro mani o sorojontro jeng jotto bachamani bisingti khlaioi jotto thantha baksangmani bisingti khlaioi teisa haino hai 1991 ni simi Tripura bisino teisa ketal khlai songsanani mothangnani samung tangkha norok baksa saimena o poila meeting Tripura bisino teisa kathang khlainani teisa mothangnani o samung bahaklai tangrakha TTS CDU socio cultural organization kok borok hingkai Tripura bisi TV tring hingkai gogwanjini o Tripura bisino khosori oi short form aboro se tring no kok borok bo hingkai Tripura bisi tini hor 12টা tammani yagulo khana poila bisi ketalni sal ketal bisio chung jotono haboi nai aboni bagoi TT edisini bakhaktui tai ani baithangni bakhaktui